Сикъош лъапӏэхэр, сигупсэхэр, адыгэ дунэе къопиплӏым хэтэкъухьагъэхэр, шъуимафэ шӏу! Непэ ти Адыгэ ТВ шоу гъэпсыгъэ кӏэпсэу шъуетыгъэдэӏутым адыгэ гущыӏэжъмэ япхыгъ. Тэ тигу хэлъыр мы ти адыгэ гущыӏэжъмэ зы адыгэ гущыӏэжъ горэ къахэтхынышъ, шъуедгъэдэӏут. Ащ къынэужы а гущыӏэжъым зыфытыраӏукӏыгъэ пшысэр къэтыупшысыт. Ащ итӏуанэ а гущыӏэжъым шъхьапэу хэлъыр а пшысэм къыщыгуригъэӏот. Джы сикъош лъапӏэхэр, сигупсэхэр, адыгэ дунае къопиплӏым хэтэкъухьагъэхэр. Непэ къыхэтхыгъэ адыгэ гущыӏэжъым шъуетгъэдэӏут, шъукъедэӏу. Адыгэмэ яӏуагъ, Хэт уиӏотэн заӏом, Тэтыркон сиӏотэн иӏуагъ. Адыгэмэ яӏуагъ, Хэт уиӏотэн заӏом, Тэтыркон сиӏотэн яӏуагъ. Джы сикъош лъапӏэхэр, сигупсэхэр, адыгэ дунае къопиплӏым хэтэкъухьагъэхэр. Мы тиадыгэ гущыӏэжъэу шъуетгъэдэӏугъэм зыфытыраӏукӏыгъэ пшысэр къэтыупшысытышъ, шъукъедэӏу. Зы лъэхъанэ горэм зы лӏы техакӏо горэ щыӏагъ. ӏушъхьи, чапи, хъуати иӏоф ышӏоигъэ зыдынэмысыгъэ щыӏагъэп. А лӏы техакӏор чэщыр мэзагъоми, чэщыр мэзахэми, мафэр къаргъоми, ар имыгъапэу цӏыфхэр игъогу зажэу чэтэ техакӏоу дэтыщтыгъ. Ар цӏыфхэм ябылымхэмрэ яахъщэхэмрэ къатрихытыгъ, ахэр етӏэкӏытыгъэх. Зы лъэхъанэ горэм тихэкужьы чэщ мэзагъо дахэ горэм а лӏы техакӏор шъузабэ горэм иунэ екӏуалӏи къеушыхьатыгъагъ. А бзылъфыгъэм итӏуанэ къиушыхьатыгъагъэу щытыгъэр а бзылъфыгъэм иунэ ихьанышъ, къитӏэкӏыни къынэужьы а бзылъфыгъэр иукӏынышъ, чӏыгу чӏэгъум чӏилъхьажьынэу ары. А бзылъфыгъэм итӏуанэ иунэ ихьи, къамэр тыриубыти, мо ахъщэхэр къысэт ыӏуи, ахъщэхэр къытырихи, идышъэхэри къытырихи, риӏуагъ, Джы усыукӏэу чӏыгу чӏэгъым учӏэсылъхьэмэ, хэт уиӏотэжьын зеӏом, а бзылъфыгъэр джэныкъом екӏуалӏи, уц ӏапэ горэ къыхишпыкӏи, мы тиадыгэ хэкужъы иуц тэ тырконым уиӏотэжьын иӏуагъ. А лӏы техакӏор щхи, мы бзылъфыгъэ делэм сыд иӏорэр ыӏуи, Иукӏи, чӏыгу чӏэгъми чӏилъхьажьи, къэшэсыжьи къэкӏожьыгъ. А лӏы техакӏор зытфызых горэ къынэужьы зэхъум, тэджи, зы адыгэ унагъом ащыщ зы бзылъфыгъэ горэ къищагъ. А бзылъфыгъэ къищагъэр лъэса, лъэситф, лъэситӏо, лъэсищэ игъусэу хъугъэу Зы мафэ горэм къэлапчъэм ӏусхэу Тэтуркон жьыбгъэ корэн горэ къежьи, Тэтурконхэр а лӏы техакӏом икӏокӏ къифагъ, шъузым икӏокӏи къифагъ. А лӏы техакӏор Тэтурконыр зелъэгъум делэ шхын ишӏы хъугъэ. Шъузыр игъэшӏэгъуагъ. Я си лӏиуагъ, сыд делэ шхынэу пшӏырэр? Уа, кӏэлъыкӏ, о пшӏэрэп ӏофым хэлъыр. А лӏым ишъхьэгъусэ фриӏотагъ пшысэу а ныом къыфиӏотагъэр мы тэтырконхэр зелъэгъум. А лӏы техакӏом ишъхьэгъусэ а пшысэр зэхехы къынэужьы, щти, ишъхьэ риубытагъ а шъузабэм ришӏагъэр къыришӏэнэу. Ащ пайкӏэ а бзылъфыгъэр кӏуи, а пшысэр иблагъэмэ яфиӏотагъ. А пшысэр зым зым зэӏэпихызэ чылэм хизы хъугъэ. Етӏуанэ а пшысэр цӏыфхэм яблэкӏи пщым иди нэсыгъ. А пщым идзэхэр игъакӏуи А лӏы техакӏор къаригъэщагъ. Цӏыфхэр къыришӏалӏи, А пщыр тхьаусхэн хэщ а лӏы техакӏом фаригъэшӏыгъ. А тхьаусхэн хэщым укӏын телъхьэ фытыралъхьагъ а лӏы техакӏом. Итӏуанэ а укӏын телъхьэн зыфытыралъхьэу ягъэцэкӏынэу ягъэцэкӏэнэу зэхъум зы жьыбгъэ корэн горэ къежьи тэтын корэн къаргъохэр цӏыфмэ яхизых хъугъэ, а лӏы техакӏоми инапэ еди къынэсыгъ. А лӏы техакӏор шхызэ, шхызэ цӏыфмэ ягъэшӏагъо. Мы лӏы техакӏор лӏэтэу тэ фэдэу шхынэ. А лӏы техакӏом сыд иӏотыгъэр? Олахьай шъыпкъэм а шъузабэм иӏуагъэр тэ тырконым сиӏотэн зеӏом, Олахьэ шъыпкъэм еӏо, тэ тырконым сиӏотэн, Олахьэ шъыпкъэм еӏо, тэ тырконым сиӏотэн ыӏозэ, джа фэдэу шхыгъэ. Шхызэ укӏын телъхьаныр ягъэцакӏи а лӏы техакӏом яухыгъ. Къышъугурыӏуагъа, сикъош лъапӏэхэр? Къышъугурыӏуагъа мы адыгэ пшысэм шъхьапэу хэлъыр? Джы тиухыпӏэ хъугъэшъ, сенэгуегъурэ а гущыӏэжьым шъхьапэу хэлъыр къышъугурыӏуагъ. Арышъ, шъопсэу, шъотхъэжь, хъер хэкӏэ тызэӏукӏэжьын.